Utenga wabadera kuchokera ku Crazy Buses. Nayi mitengo yatsopano. Kuyambira pa 18 October 2021 iri motere pakati pa Lilongwe ndi Blantyre 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Pakati pa Mzuzu ndi Blantyre 25,000 kwacha, mwana 20,000 kwacha, ndipo return ticket 45,000 kwacha, ndipo mwana 35,000 kwacha. Pakati pa Lilongwe ndi Mzuzu 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Mukagula matiketi asanu pa miyezi itatu, tiketi ya namba 6 idzakhala yaulere. Mutagula tiketi ya basi Pampamba, Ecobank, FDH Bank, Mo 626, Airtel Money, komanso NBS Bank. Tangoimbani foni kapena WhatsApp pa 0886-780-355. Komanso mukhoza kutumiza katundu wanu pa Crazy Courier. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuti chani so? Achimwene, chikhupire chonse tinacho kuti zanu zonse kumeneko zili bwino. Ifenso abale anu kuno kwanu ku Nyasalande ayi ndithu moyo. Sikuti tikudandaula kwenikweni amwene. Lelonso tikuyamika Mulungu chifukwa cha chifundo chake chopanda malire amwene. Kunjaku kuyenda zambiri, komabe watisungira moyo kufikira nthawi ino imene tikulemberani kalatayi. Tiyamikirenso omwe aja basi zakhweze otsogola kwambiri kwathu konse kuno. Anthu ufe kunena zoona kwathu kuno kungokhala ndi ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu, ndipo pakufunika basi yabwino kwambiri yoyenda bwino. Ndipo ndiye anthu sakumayang'ananso kwina makono, akumayang'ana basi zakhweze. Anazindikira anthu kuti basi osamakwerera chisoni, kuti ayi ndikukwera basi chifukwa ndikuyimvera chisoni. Iyayi zinatha zimenezo. Kumakwera basi yoti ukakwera mtima wako udzivomereza kuti eya apali ndakwera basi apa. Achimwene, kuchikumbeni kuno ndiye kukuchitika zambiri kwa basi. Zinanso kamazimva ukumafika polopa nazo kuti wati chikuchitika ndi chani. Ndikudziwa ntakuwuzani nkhani ya Malita the Pangolini, ulendo watha uja. Mafuna mutadziwa kuti kodi ndiye pano zikuyenda bwanji. Ndimakhala ngati ndikulota amwene. Mukudziwa ifeyo monga avoloferi Bwande Bwandasa nadziwa bwino lomwe kuti zoti anthu ena ake akwanitsa kuyitanitsa Malita the Pangolini mpaka nakamufunsa mafunso ndiye zikhala zovutirapo. Mmene zinthu zake zikuyendera kuno zikumayenda mwandale kwambiri. China chilichonse chokhudza ofesi ya Malita chisanafike chimakhala kuti chadziwika kale. Ayenda anyamata ake amene amanka namumenyera nkhondo ndipo aya anzathu animwayi mwamva ino. Ena ake akangoti fwe nthawi yomweyo amakhala wathamangiratu kwa anyamata ake kuwawuza kuti akundiyamba adalatu ena ake uko. Nthawi yomweyo anyamata ake amakhala paliponse kuti mungoyerekeza muone pano nkhamphira pano. Nkhani za Malita the Pangolini namuza namagetsa angaye kuti tisaname ifeyo Bwande zamba tsopano kumatitopetsa amwene. Pena pake tikuona ngati nkhani zake zamba kumachoka munjanji, ndipo tatanganidwa tsopano kumayembana ndi nkhani zina zake zodabwitsa. Nkhani ya nkhondo yolimba ndi katangale takamba kokwanira. Ifeyo Bwande safe titizeruta tulopewerati timaona ngati nthawi yakwana tsopano yoti tione chenicheni chimene chikuchitika pa nkhani za katangale kwathu kuno. Kwa nthawi ndithu takhala tikumawuzidwa kuti uja wakhungu la pyuja ziko ni wanu ndalama ndi wathu, nzake wa Punjabu ndi wakatangale kopsa, ndipo anagula pafupifupi wina aliyense kwathu kuno.
kwa miyezi yochuluka tsopano takhala tikumakamba za lisiti ya anthu amene akudya za ziko ndi wanu ndalama ndi wathu. Anthu akhala akulozana zala, ayi koma auje ndi amene akudya, enanso ayi koma auje ndi amene amadya atu ndalama zimenezi. Koma kwa kanthawi ndithu mayina enieni akhala sakutuluka. Ife timaona ngati nthawi yakwana tsopano timve zoonadi za nkhani imeneyi. Kodi ndi ndani wakatangaleyo? Mayina atuluke tiwadziwe, akayankhe milandu ku bwalo la za milandu, ndipo bwalo likaone kuti kodi ndolakwa kapena ndosalakwa. Nkhani ili mkamwamkamwa tayikamba kokwanira kufikiranso kuti tayamba kuyiwala nkhani yolimbana ndi ziphuphu kwathu kuno. M'malo mwake tayamba kumangomva za anthu komanso miseche ya m'mathenifolo. Aya mwene nthawi inoyi ife anthu akuno kumudzi kuchikumbeni muuzane nkhanizi zatikwana. Tikufuna tidziwe amene ali pa mndandanda wa anthu amene akhala kudya ndalama za ziko ndi wanu ndalama ndi wathu. Atchulidwe osati kumangomangana m'masamba momwe tayambira. Nkhondo yolimbana ndi katangale yamba tsopano makhala ngati nkhani za ndale. Ndendende mmene atsogoleri athu andale amachitira kuno ndi mmenenso tikuchitira. Ndife ake timati iyayi akuluakulu tiuzeni awo achita za katangaleyo tiwadziwe. Mwina mwake nkhanizi ndikutha anthu tikupita chitsogolo. Mantha anga akulu akumakhala oti nthawi ndiye ikupita. Tikati phee kulingalira nthawi imene mali itatepa ngolini wakhala pa chiyengerero ndi zimene zachitika, timaonabe kuti kuyenda kwake kwakhala kumeneko ndiye kuti anthu adzatiseka patapita zaka zochuluka ndithu kumangokamba za lisiti ya satana, lisiti koma osanena mutu wake. Kumangokuwa ngati mmene ankachitira papiyasi wa m'mudzi mwathu akafuna kuti anthu apange za iye m'mudzi mwathu. Paja ankangoti abale ndinazo nkhani ine. Koma abale nkhani zake sizimaseweratu mwamva inu. Koma abale kudziko kuno kuchitika zinthu mwamva inu. Ndi ululatu ine nkhani yandikulira iyi. Akatero mudzi wonse umakhala njenje kutekeseka kuti kodi nkhani imeneyi iyi ndi papiyasi ndi yotani. Anthu kulephera kupita kumunda kumadikira papiyasi kuti awauze nkhani. Mmenemo ndi mmene nthawi inake papiyasi mnyamata wa m'mudzi mwathu ankachitira. Tsoka lake linali loti ngakhale papiyasi analibe nkhani yeniyeni yoti ndikutiuza, koma amabweretsa chidani chochuluka pakati pa anthu. Amangopenekera kuti mwinatu papiyasi tsiku lina azatiuza kuti awawa ankafuna kupha auje. Mwina kapena papiyasi ane nkhani ya auje ya uthakatija, kapena mwina yoti auje aja akuyenda ndi mkazi wa mwini. Anthu amapezeka kuti ayamba kugwirana uthakati, ena nkumagwetsana nyumba, ena kutchetcherana mbewu za m'munda kumene, kuyamba nkhani zimene sizimadziwika bwino lomwe. Ifeyo obwantasa sitikufuna kuti nkhani za mali itatepa angolini zithenso ngati za papiyasi. Ngati pali nkhani yoti idziwike ndithu, anthufe tiuzidwe zinkenda bwanji. Anadya ndalama za satana ndi ndani? Satana wakhala alipo kwathu kuno kazilumika zochuluka ndithu. Tidziwe amapanga chiyani, anayamba liti kupanga zimenezo. Ndani ndi ndani amene akhala kupindula. Zichitike ndithu zimenezi kuchikumbeni kuno, tisamangomangidwa m'masamba. Vuto lake nkhani ngati izi zikachedwa, mayina a anthu ena ake amayamba kudetsedwa, mbiri yawo ndikumayipa, anthu nkumawatokwana mtundu wonse. Kenaka mathero ake akadzapezeka kuti anali osalakwa, nkhani imakhala inayipa kale. Zitsanzo tili nazo ino. Malume Dr. Ponderani chimanga chotcha bwantasa. Mukudziwa ino nkhani sizinathe bwino. Bweretsani umboni poyera zoyenera kuchitika zichitike. Mwina tione zina kunja nkwa mvula uku. Obwantasa afe mantha athu akumakhala poti. Anyamata ojiya amali itatepa ngolini akumadzaonekanso kuti nawo ali ndi nkhani zawo zimene akukankha, ali ndi maloto awo mtsogolomo. Zimenezi ndi zimene zimatipangitsa kuti enafe tidzichita jenkha ndi umakhala tikupempherera kuti nkhanizi bwanji zithe mwachangu, kuopa kuti ziyamba tsopano umaoneka ngati zandale, kumaoneka ngati ena ake akumenyerera ufulu wa ifeyo anthu akwachafera nthengo, kumakhala ngati akuteteza tindalama tathu ta soya timene tikumagulitsa kumavenda mwakapaniramo. Pasi pa mtima akumapanga zawo kuti tiyenda pake matope, ilakwe basi. Tikamabwera ndi zathu anthu adzaona angelo basi mwa ife. Ichi nchifukwa chakenso mali itatepa ngolini, popereka mauthenga kwa anzake amene amacheza nawo akuyenera kusamalitsa. Ena akhoza kumamugwiritsa ntchito kuti zolinga zawo zitheke.
ujeni DJ lero nyimbo yake ikhale ukamuona kusekerera iwe kumati msanga uyu akusunga malupanga za muntima ndizaweka. Komano vena vake mabankers ayi abodza mukuonjeza kuti mwesa wa mandimu tiwondatu ife mwamva. Kodi mukudziwa kuti Bwandenso ali pa YouTube, tapangani subscribe za makono ino. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande mafuta kunyasalande sunga mvetse